Alright guys, welcome back to Barbari Sport. Seperti biasa, jauhi keramaian, gunakan handset, katakan celah dalam simetriskan kedudukan, tetap laput saja di lubang keluarga. Marilah sama-sama kita butuhkan pasoknya dengan cukup 1, 2, 3. Kita ngocok lagi ya guys ya. Gimana lur? Masih demam? 1 juta obatnya. Asik. Sini kok babi. Bius 1 juta nih bos. Bujang ngenam. Duk sama bapakmu Leslie. Duk sama bapakmu. Duk sama bapakmu babi. Apa jangan diturek ko Leslie babi. Lagi beradrenalin ini. Mana keluar ko Leslie. Tarik dia. Tarik Firman cia. Tarik Firman. Tarik dia Firman. Tarik dia Firman. Wasabi bawa aman ya. Wasabi ya. Aman ya. Aman ya. Kita kasih bantai-bantai ketua. Disinilah kau mati. Disinilah kau mati. Firmansyah, sabar dodol. Ketua, sorok terus. Jangan takut, all in. Babi lah kau badang bujang ngenam. Caper kau badang. Caper kau badang babi. Caper, iya tumbuk terus tumbuk bujang. Rp25.000 dari dana VS GoPay, pesan leher kolbau duren. Pakai nama asli kau bujang ngenam, jangan pakai nama digital ya. Pakai nama asli biar enak aku menghina kau. Pakai nama asli. Apa namamu? Yosi yang namamu baby? Yosi yang namamu? Sabar ketua. 8 dari Mama Agnes, pesan, pensiun aja lu keratua kuat korupsi dasar kura-kura gak ada leher palalu kayak buah pel. Tangkis Agnes, tangkisku kau, tangkis. Turet. Amankan tartel ketua. Amankan tartel. Babi, ulti ketua. Aduh, ampun ketua. Astaga, bujang ngenam ini guys. Lempar biji aja kau gini bujang ngenam. Lempar biji kau gini bujang ngenam. Om, kegedean tahu. 200.000 dari Skantor Bolax, pesan, dapatkan gratis koin Rp100.000 setiap hari menang berapapun pasti dibayar kantor bas 99 Mi. Jangan judi guys. Mati dong. Wow, Om, kegedean tahu. 50.000 dari Mikami, pesan, cuma mau nongkrong di bisnis kelas ketua. Makasih 50.000 kerawangnya ketua. Sehat selalu ketua. Cuman mau nongkrong bisnis kelas ketua. Apalagi ini cok. Mabuk ini guys. Angkat bijinya. Maju kau pikir aku takut. Turet ketua, turet. Bangsat apa? Maju. Sini, maju. Sini kau maju. Tangkis. Model gini si bujang ngenam ini guys. Macam mana model gini ah? Model gini bujang ngenam. Babi, bujang ngenam kau muntun babi. Selawat model gitu. Main bujang ngenam ku tampung kolongor. Aku siap untuk bertarung lagi.
Tartel kang. Terus dientot mulu, cok. Makan tuh kelempengan. Apa babi? Tumbuk nah. Push. Babi. Kejar kau. Entot. Push. Entot. Ini lagi. 25.000 dari OM Jarod Sukaan. Pesan, rindu cium ketiakmu yang bau mengkudu itu. Kepala otak kau bau mengkudu. Si babi ini otak kali kau bau mengkudu bujang ngenam. Oh, buy 1 mm kata guys, buy 1 mm. Kau tidak tahu aku lagi beringas. Buy 1 mm. Ayo. Taruhan apa guys? Taruhan harga diri. Main bujang ngenam. Leslie-nya buy 1 guys, lihat guys ya. Rekok guys. Riko, mana kau Leslie baby? Alpha Thomas Edison penemu iPhone baby. Kopi kekar penemu iPhone aku takut sama bujang enam. Bapakku penemu Amerika. Taruhan leher bang, diam. Si bujangnya namun taruhan leher, mata taruh leher. Mana kau Lesti? Sini kau Lesti. Keluar kolesti, kau bilang tarik taruhan kita, ayo main bujang enam, taruhan harga diri kita, ayo baby. Macam udah jago kali kau pakai marksman. Mana kau bujang enam, mana? Keluar kau bangsat, keluar. Wos, ada lawangan. Akhirnya siapa yang duluan mati? Maju, siapa duluan mati? Aduh geli Leslie. Aduh geli Leslie. Geli Leslie. 25.000 dari Badang sudah immortal. Pesan, lemah kali kukira keras ternyata plastik Lia bujang 6. Diam. Mana lehernya? Si bujang. Jangan suren. Keluar kok, lestot. Surprise. Bujang enam kau. Mana lehernya? Iya baby, mana lehernya? Duh kok sama bapakmu bujang enam Lesti. Duh aku sama bapakmu. Mana lehernya? Kepala kau, otak kau. Udah tolol lu ngapain lagi goblok? $25.000 dari Wisnu. Pesan, abis kerja capek banget nonton live ketua langsung hilang capeknya, hahaha, sehat-sehat ketua. Makasih Wisnu, 25.000-nya abis kerja capek banget. Kau beli kaosku Wisnu. Beli kaosku ketua. Beli kalau kau merasa terhibur, beli kaos biar ketua makin semangat, oke? Apa? Sodok, tangkis, tubik. Bapak umpeng guys. Rekor. Lesti. Keluar kau Lesti. Aku akan membantai-bantaimu Leslie. Bujang enam beradrenalin ini. Bius 1 juta guys. Rokok. Bujang enam Lesti, main Lesti depan orang tuamu kita main. Ayo Lesti. Rokok. Wasabi bantu ketua. Bantu aku Kang. Mana kau Lesti? Keluar kau Lesti babi. Keluar kau Lesti. Ini dia. Awas Badang. Kau pun main sniper. Bujang enam. Main sniper si bujang enam ini guys. Apa gini guys? Apa gini bujang enam? Apa gini? Apa gini babi? Lesti babi. Apa gini? Apa gini? Kau pikir kau tentara, Lesti babi. Apa kayak gini bujang enam? Si bujang ini. Sampai bulan baru menerangi kita lagi, aku akan terus berjuang. Baby, hina kali kau longor Leslie.
Bilang gue MM, kau diam. Diam kau Dinda. Diam kau Dinda baby. Mana kau Leslie? Coba cakar-cakar aku. Dua kau Leslie. Jangan suren idiot, apa cok suren anjing. Ngamuk wasabi. Apa? Tangkis. Kau pun 3. Baby ini guys, recall. Bujang 6. Iya, buat aku lagi emosi. Buat aku amarah. Aku butuh adrenalin Lesti, bujang 6. Ya, lehernya tambah hilang. What the fucking geletet guys, bujang 6 ini guys. Wah, rasis cok, boleh anjing guys, babi main fisik bujang 6. Cukup sudah, babi. Bujang 6. Fokus izin gua bujang. Sabar guys, gua fokus izin dia. Abis ini gua fokus izin guys, fokus izin. Jurus Minato anjing, fokus izin, enggak ada obat itu, cok. Apa babi? Keluar kau binatang. Keluar kau binatang, ya, keluar. Keluar kau bujang. Keluar. Fokus Ujin ya teh guys. Guys, segel Minato apa sih namanya guys? Adik-adik. Fukuhime. Fujihime. Kok jadi artis Jav anjing guys? Apa guys? Komen dulu babi. 25.000 dari Starboy. Pesan, apa gini-gini minum teh manis makin gak tumbuh lehermu jangan. Siki Fujin. Oh iya, Siki Fujin. Sabar Siki Fujin. Cukup. Salah. Siki Fujin. Bujang 6. Siki Fujin guys. Bujang 6. Aku siap untuk bertarung lagi. Siki Fujin. Wow. Om, kegedean tau. 200.000 dari Skantor Bolax. Pesan, dapatkan gratis koin 100.000 rupiah setiap hari menang berapapun pasti dibayar kantor bas 99 nih. Aku akan menggali kuburanmu. Selesai sudah masa depanmu. Senko, Alasirama Genjutsu. Panggil gajah. Datanglah. Gini bujang 6 badan apa gini bujang 6 badan bujang 6 apa gini bujang 6 babi pantek bujang 6 ini Paris Fernandes lawanmu longor Paris Fernandes Oman Paris apa Paris Fernandes lawanmu ya KKJ lawanmu KKJ JK Saragi si bujang 6 ini main guys. Malu kali cok, ina banget gue cok anjing. Hina kali cok, wasabi. Ngapain pula dark system ini? Bujang kapan mabar kau pun pakai lance idiot ya kolongor.
Epic. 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 Anjing, ketua was. Epic. Epic dia, woi. Anjing. Anjing epic, cok. Dia ngetrol, dia hina. Lu hina banget, Kang. Epic, anjing. Wow, Om, kegedean tahu. 50.000 dari Hotman Paris. Pesan, apa kau manggil saya kepala batu akik Giok? Makasih Hotman Paris. Epic dia, Bang. Sumpah, cok, epic dia, cok. Agak, wih, sakit ini, wih. Sumpah, cok. Hina banget. Bisnis kelas. Anjing, woi, bisnis kelas, woi. Enggak boleh gitu, enggak boleh gitu. Itu ketua kita, guys. Ya, mabar ketua. Mabar. Epic. Woi, epic. Epic. Main yuk. Gak apa-apa ketua, kau udah support aku ketua. Ku gendong kau ketua. Main. Siapa lagi? Agak hina kal kau ketua, astaga. Mikami main gak Mikami? Bisnis kelas Mikami main gak bisnis kelas? Apa nongkrong aja? Kyle mau mabar. Wow, Om, kegedean tahu. Gua udah serius tadi. Dua kali masih aja, Bro. 25.000 dari Valentine. Pesan, katak tua masih bisa bisnis kelas. Kepang epic gua troll. Udah, tutup. Rom, main. Halo, Pik. Pik. Jangan enam. Gua pangite. Gua epic kena. Gua tidak cari. 40.000 dari Jokowi. Pesan, jangan nunduk ketua lehernya gak kelihatan.
balik gitu epic gitu. Aduh malah ini gua apes ya malam Jumat coy. Lu setengah mati nurunin bintang gua, Kang. Lu pula yang epic. Aduh. Udah paling bener biasa malam Jumat ya. Ini malah main. Lagian lu karaoke sambil main Mobile Legend gimana, Cok? Lu tiap hari bisnis kelas. Lu setengah mati nurunin rank gua. Lu misi lu gua tahu, Cok. Misi lu itu nurunin gua ke epic kan? Tapi susah, Cok. Yang lu turun itu seorang pangeran, Cok. Beneran. 25.000 dari Valentine. Pesan, kecewalah ketua. Begini ya bro. Aduh, dingin kayak gini epic. Aduh, Kang udah paling benar tadi kelonin istri tidur. Ini malah push rank. Aduh. 25.000 dari Aldi pecinta Cana. Pesan, jika kamu minder gak dapat PNS ingat Wasabi dihina pastor epic. Wasabi, kau itu hina, kau itu epic. Tahu diri kau, kita menghargai pangkat. Dengar itu. Kepala epic gua troll terus. Tua makan kelempengan. Udah ketua ke epic ketua. Gua dicaci maki malam ini bro. Udah terhibur dia tapi tadi bete dia. Ketua kita bete. Goblok itu partiannya. Iya gua kan. Kalian dengar itu? Dia menderita, terkurung abadi di tier epic. Aku tidak pernah mencakapi kalian. 25.000 dari Om Firmansyah. Pesan, aku juga pingin VCS di MLBB bareng Ayang Acol dan Ayang Wasabi. Sana, berdua. Hina banget, nggak sendiri pula dia hijau guys. Aduh, nggak tega banget. Nggak tega banget gua, Cok. Setengah mati dia nurin gua ke epic. Ini baru partian ketua. 7,36 dari Samwan. Pesan, kau pakai hero main lempar-lempar kepalanya itu boleh gak? Apa itu ketua? Hero main lempar-lempar kepalanya itu boleh nggak? Lempar-lempar kepala. Inilah panahku, cepat, tepat, Bewan bujang. Bewan. 25.000 dari Daud. Pesan, Naj epic gua bersih-bersih dulu ada epic. Astaga, satu hit. Nas epic gua bersih dulu ada epic. Tenang, diam, nggak boleh rasis. Hargai ketua. Gord bang, gord. 25.000 dari Charlie Tos. Pesan, abis ini GW Bang Yak 155.313.125 Charlie Tos. Makasih Carlitos, abis ini gua ya bang ya. Makasih ya. 50.000 cok. Besok aja ketua besok. Udah bapak-bapak epic, ina banget anjing guys. Sebenarnya lu tuh Wasabi bukan kelas gua. Wasabi tolong lah lu minder dikit kayak ada guys. Lu boleh minder sesekali tuh lebih bagus guys. Tahu diri sih menurut gua guys. Tahu diri sih guys. Kehormatan adalah mereka yang memiliki pengetahuan diri. Lebih ke tahu diri sih menurut gua guys.
hina kau Wasabi, bukan gue yang bilang. Masalahnya dia solo pula, kawan-kawannya pada tidur gitu guys. Kawan-kawannya pada tidur gitu guys. 25.000 dari Aldi, pesan, titik terendah pemain Mobile Legends adalah di-mocking dan dihina Pascal Epic Aga Wasabi. Gak boleh gitu, oi. Ketua aku itu. Aldi, gak boleh gitu, gak boleh. Gua nggak ada hina guys. Gua nggak ada hina bangsat ya. Gua nggak ada hina. Babi cok, orang ini provokator guys. Elf tidak akan menyerah. Bantai tuh ketua. 25.000 dari manusia, pesan, semangat terus Praku, jaga kesehatan. Oh, makasih manusia. Aku akan tersehat-sehat apabila aku mengetahui seorang Wasabi turun pangkat jadi epic. Tenang aja, aku gendong kau Wasabi. Tupik. Oh, ngamuk dia guys. Ngamuk Wasabi guys. Ngamuk dia, hencet berem. Menggila dia guys. Berapa killnya guys? 1 cok. Rp25.000 dari Kian Saputra, pesan, bujang gada leher botak. Bujang gak ada. Sehina-hinanya aku Vian, aku masih legend ya bangsat ya. Kecuali aku epic bisa kau katain aku. Tahu diri kau longor ya. Kecuali aku epic bisa kau katain aku ya. Matanya nih seorang legend kau kata-katain. 25.000 dari Fendi, pesan, ketua cara agar mancing gak boncos terus gimana Pak Ketua? Gampang ketua, kau ke pasar ke pajak pagi beli ikan gembung 1 kilo paling 25.000 28.000. Hemat kan, bisa dimakan ketua. Awas, sabar. Wow, Om, kegedean tahu. 50.000 dari Faisrapana, pesan, Bang tolong marahin Natasha dong, dia main Dora mulu, ada epic, halo epic. 50.000 dari Faisparana, Bang tolong marahin Natasha dong, dia main Eudora mulu, ada epic, halo epic. Berkedok ngata-ngatain Natasha pakai Dora, menyenggol Wasabi cok, parah guys. Gak boleh gitu adik-adik, gak boleh gitu ya. Sopan ketua. Rp25.000 dari Aldi, pesan, jangan percaya Wasabi di depan layar, dibilang ketua di balik layar dijadiin status wah turun epic. Gua nggak ada buat gitu. Gua nggak ada bilang gitu guys. Sabar ya. Farming ketua. Ya turret. Biar apa? Gak boleh gitu guys. Hilang harga diri Wasabi malam ini. Wow, Om, kegedean tahu. 200.000 dari Skantor Bolax, pesan, dapatkan gratis poin Rp100.000 setiap hari menang berapapun pasti dibayar kantor bas 99 nih. Jangan judi ya. Kalah gold, kalah lane gua guys. Berhati-hatilah.
Sabar ya. Sabar ketua. Sakit banget coy. Tapi gua udah tembus sih, armornya tembus guys. Rp25.000 dari Valentine, pesan, wasabi epic tapi punya leher kalau kata tua legend lehernya mini. Sekarat semua bang. Sekarat woi. Nice sekarat, bus rata. Anjing. GG kafir cok, GG kafir GG. Nice kafir. 25.000 dari Kyle, pesan, jadi kapan kita mabar lagi ketua BTW emang boleh ketua naga hitam circle-nya epic gitu. Kyle lu jangan bangsat gitu cok, nggak boleh gitu. Nggak boleh ngata-katain epic, sopan deh. Delapan dari Min, pesan, wasabi udah season keempat ke epic. Babi. Sumpah nggak boleh. Hormat Inilah panasku, cepat, ketat, dan sulit. rasis anjing orangnya. Semoga Balik. kalian menarik kita. 30.000 dari Osama, pesan, 23 pergi pasar ada epic kesasar. Astaga, hina banget cok. Wasabi lo guys, kalian kata-katain guys. Parah banget guys. Kalau aku kalian kata-katain nggak apa-apa guys. Kalian nggak boleh ngata-katain orang gitu guys. Gue mentalnya rusak nanti cok. Nggak mau lagi dia sama gue cok. 25.000 dari Fiansa Putra, pesan, itu pala atau biji nangka ketua wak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 
ngakak nangka daripada epic. Lu bisa aja. Kecuali gua epic gak apa-apa lu ngakak Toto. 25.000 dari Sleketep, pesan, Injoki naga hitam buat yang masih epic. Ya, buat kalian yang masih epic bisa ya info-info joki naga hitam. Murah ya, wasabi ya. 100.000 mitik bang. 100.000 mitik bang. 25.000 dari Aldi, pesan, Pascol dikasih 10 jet oleh Angkong yang stres wasabi turun epic kayak dapat tanah 100 hektar agak epic. Aldi, rasis. Gak boleh, sopan. Epic sama dengan hama. Bukan gua yang bilang bang. 25.000 dari Mika Cybertron, pesan, tenang wasabi rank bisa dinaikin tapi leher keratua cuma 3 cm dah gitu gak bisa tumbuh lagi wok. Jangan. Juga kayak leher juga kotai. Wow, Om, kegedean tahu. 100.000 dari Takim, pesan, Hina enggak sih guys epic. Hina enggak guys epic. Makasih Takim 100.000-nya. Hei! Gak boleh gitu abang-abang. Aduh astaga. Gak boleh gitu guys ya. Kita hargai akang itu guys. 25.000 dari Isospeed, pesan, minggir lu epic santai-santai. Sumpah cok, kalian goreng-goreng parah banget guys. Jadi
The Wow. seven Kegedean tahu. 20.000. Father the seven Manistin in your hand. 25.000 dari manusia. Pesan, wasapik, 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 hahaha. Astaga, sakit banget, ampun. Kau yang dari tadi ketawa botak, ya gimana nggak ketawa, cok? Epic anjing, epic. 25.000 dari Binsar Purba. Pesan, tetangga gue kelas 2 SD aja ranknya legend ketua. Anjing. Guys, jangan samain bapak-bapak sama anak SD, guys. Beda, guys. Si anjing ini ngelawak pulanya. Sumpah, gue jarang ketawa, guys, ya. Tapi ini gue nggak bisa tahan, guys, ya. Gue nggak bisa tahan ini, guys. Hina anjing, hina, lo tau gak hina? 25.000 dari Kyle. Pesan, Jet Jima, ketua Wasabi udah enggak memenuhi syarat menjadi anggota naga hitam, kita prioritas pangkat. Oh iya dong, pangkat dong. Rp25.000 dari Aldi. Pesan, kau lihat mata ketua itu, Wasabi dalam hati ketua itu joki di Bang Pascol ID Pick Epic. Ya, dengar itu Wasabi. Jokin di naga hitam kau Wasabi. Bayar anjing 1 juta, cok 2-3 juta deh itu, guys. Wow, Om, kegedean tahu. 100.000 dari Leo. Pesan, Bang Wasabi ayolah main, aku udah mythic, lupakan abang Epic. Ups. Leo babi. Mati deh, guys. Rp25.000 dari Om Ricky. Pesan, Bang lo kalau di Ragunan makannya apa, pisang catet moi catet. Rp25.000 dari Saud. Pesan, adik-adik kita tunggu detik-detik batang leher ke epic moment. Gua story dulu. Woi, diam dulu. 25.000 dari Menteri Keuangan. Pesan, diskon 50% buat para epic yang daftar joki naga hitam. Ya, bisnis kelas Wasabi Epic. Ya, gua nggak ada ketawa, guys. Gua support abang kita. Ya, Epic.